Kublish buni pibro tenamar baki bun ki bakalish pangka admit card jongka SST GD 2022 te kenang ban pinyo jing tip lada pinyo igi message ki te kumno ban download ya ka admit card te kane ka link na sabu hapo description sa klik bat kumno video ban pay ta pe hang nemam te hang ne ka tho play hang nemam status and add e-admit card for Constable GD in Central Armed Police Force CAPF SSF Rifleman GD in Assam Rifle and Sepoy in Narcotic and Control Bureau Examination 2022 te kalong mangtangka status bat ya ka e-admit card phimpat la ban download repin shuyo e ka status ante kumno ban check phya ban check chwamo te ngan la ai ngai ka to link bisa klik bisa poi kumne te bisa klik hang ne te bisa taju registration number jong phi registration ID baru date of birth man tip ya ka status na te la da phim kan mau kita phim kan mau roll number mat date of birth biang kidon option bun phama candidate names ne date of birth taruh biang phila banyo te menta pande phim pat yo ya ka badai admit card nang dari tangka e-admit card tang man tip ya status ma ba ka no trip video exam mat ka no trip video ban download ya ka admit card te phap check lang nang ne gain mat kan sa pen i ba phiyo sentarang tang ta ka reporting tang tang ta bat video ban download ya admit card jong phi haka kata katarik te sa check te sa klik kaling kene ka bang ai manga ngambu hapo ka description sa klik sa check empat yuk ban print menta ban check chuan kong hapo mobile ten da ada check pada sa lej print lada kala long ban print pada ade ka por bal abu ka tarik ban print sa lej ban print te ka tarik exam kadena du shpo tarik jong January arjar apply hadu khasau tarik jong February arjar apply pat pila ban yo hakino kino ki tarik nadu shpo kadwe ka ar ter hadu khasau tarik jong Feb te bisa check link ba kane ka link sampai pihak kono tarik bat kono tarik video download admit card ko jong phi te tangkat nei gi jing patai ngatrai pila sotu te sa check tab ikar teng jong phi sa check kono tarik video ke exam bat sa download nda pila yo e ka tarik ban download tangki nei gi jing patip khule jibun